You are the world champion. What a comeback! What a result in every throw. How do you feel at the moment? First of all, of course I'm happy to be a champion, and also I'm happy to be standing here and compete with my rivals here in the World Championship stage, and so happy about it. When did you know that you are in this good shape, that you can be so consistent in this competition and throw that kind of what you did today? I have practiced this 1-2 months very good, so I had a confidence to throw consistently. But I was looking, if I can win, I thought that today will be 81-50 to 82. So I was looking for that, but it was close, so I'm happy about it. Congratulations, arigato gozaimashita. Thank you. Näin Koichi Murofushi oli tyytyväinen siitä, että teki tämän paluun ja pystyi olemaan tässä kisassa, ottamaan maailmanmestaruuden ja herrasmiehenä totta kai, että kilpailla näin hienojen kilpailijoiden kanssa kuin täällä. Tiesi myöskin, että harjoituksissa on mennyt hyvin ja pystyy heittämään täällä myös maailmanmestaruuden.